Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Nkhani yokuti I am the founding member wa DVB ena magazini mangonena tinali ku Zomba State House, panali Dr. Ken Zikhale Ng'oma, panali Salimu Bagas, panali Paul Maulidi, panali Samson Nsosa ndi ine Honorable Ken Sonda. Era tachula tosefe tili moyo amene anachoka pakati pathu ndi founder wa chipanichi Professor Bingo Mtalika, mzima wopitira kuusa mtendere. Kumene timakambira nazo kuti Mtalika achoke mu UDF ndi ayambe chipani. Iwo enake malimo Mtalika mafuna upanga revive chipani chawo chimene chinalipo kale. Nkhani yokuti ayambise chipani china inabwera ndi Ken Zikhale Ng'oma. Nkhani yokuti ayambise chipani china inabwera ndi Ken Zikhale Ng'oma. So we are actually discussing kuti achoka bwanji mu UDF anthu anena kuti ngosa yamika. Time ni kuti Bingo liba mpani pano ku UDF. We staged a coup kusanjika. Chifanta UDF tose timene ndi futi. Tinali ndi illegal futi. Timene ndi pistol illegal. Akula ambira mu UDF. Timene ndi futi zopanda makalata, zopanda ma license. So Ken Zikhale Ng'oma came up with the idea kuti kuli meeting ya cabinet kusanjika. Azika sachedwa anthu pageti. Mukakwira anthu ali ndi futi. Ndiye mukanene kuti anasunga futi zikuti akape president. Meeting was being chaired by Abakiri. Bingo ali president. Ndiye inayambika kusecha na pageti kusanjika. Mwasoka naye Salimu kayana iwala bwanji kuti was part of the plot. Anapitenga futi, anamukwira. Anamba gwida anali malemu Harry Thompson. Kenako Salimu yamba kufika mbiri agwira na futi pasanjika. Ina yanga sunna nyamula anachita kunimbira Ken Zikhale Ng'oma ndili pa mad choice atsa komuli kuti ndandidusa mad choice pipe motenga kuti ali mbola bwerera nabwera wakasiya futi yanga ineyo ku Legends kumene kuna office yanga. That was enough kuti anthu amafuna kupha Bingo kuti Bingo achoke. Mose mina amayamba kuti sponte tipeze zina la chipani kuti chipani chikhala chani. Mena mati ya DVB yena ndapene lamati joina china mai Joyce Banda yena akulu yena kumati joina koma ground yokuti tambe chipani cha DVB nalipo ineyo. Chimanga follow chija chidi pa DVB kaya 5 chija imene jayo anali maganizo a Ken Zikhale Ng'oma. Nsali ya DVB maiona ichi imene jayo it was a design ya Joyce Banda. Sali manager ina design ya Nabiwe. A Joyce Banda nango chosa pa Nabiwe ndikulemba po DVB. Koma nunkuta kubwera second phase. First phase dapanga ndifa tsogo. Pa history ya Malawi simuzandilemba. Pa history ya Malawi simuzalemba kuti Paul Maulidi anali founding member. Simuzalemba hapo kuti Samson Nsosa anali founding member. Simuzalemba hapo kuti Salimu Bagazi anali founding member. Simuzalemba hapo kuti Ken Sonda anali founding member. For Malawi you are good at distorting history. Mena anthu amabwera kuti panopo tikufuna kuyamba chipani DVB kubwere Salu kubwere Chimanga kubwere chani inali second phase. First phase na ife ma foot soldier nkona anthu amati nene political foot soldier Fatima ambisa zinthu ena zikagwira ndi amazalo wapo enawo ndeni umeona amene alowawo zinthu zitagwira kali nkumona ngati mahero amwene Malawi muno malemekeza anthu kuti sana chitipo kalikosi ngamene amajereraso ife ni ma foot soldier amwene. Ife ni mafuti soldier timakapa ground. Mwafusa kwame. Palibe anthu aziwindi amene amaopedwa ngati mafuti soldiers. Fana anthu ozipereka amakapa ground. They face the bullet. Akamabwera ma B52 bombers aja, akamabwera ma helicopter aja. Amakhala kuti upper ground mafuti soldiers. They have already received the bullets. Ife ni mafuti soldiers so go upper ground. Mkongo nena zona abwera kuno abwera ku BB. Abwera wa abwera ku UDF yote abwera abwera ku DVB yetsogo ndofuna president ineyo chifo ndaona kuti Malawi muno ineyo president wa chipani nditakuyendesa. Upresident wa dziko nditakuyendesa.
ziko atsoko sindiyeneka kuti ndinene kuti mukumvazi nsaboza kapena zoona, chifukwa ine ndikamalowa chipani amene amandilandira ine si secretary general wa chipani, si NEC member wa chipani. Amene amandilandira ine ku chipani ndi president wa chipani, amene pa nthawiyo amakhala president wa dziko. Sine malandidwa ndi anthu wamba ine ayi, mundichite follow mupange Google. UDF anandilandira ndi His Excellency Dr. Bakili Muluzi. Tinachokera limodzi ku UDF kukayambisa DPP ndi Malemu Bingu, mzimu wake uzusa mtendere. Ndimanena mobwereza anthu ena amanena mautumbu ngati kuti chipani cha DPP imene chimayambidwa iwa kuti aliko kulibe. Ma first pioneers kuti chipani cha DPP chiyambe underground, anthu asakuziwanso kuti kubwera chipani DPP, ine ndinalipo kuzomba State House. Ndimanena mawu amene mobwereza malawi muno mumapanga distort history, mumalemekeza anthu amene sanachitepo kanthu komwe pa history yambiri ya muno Malawi. Mumasiya ma historians, people who have shaken this country in all spheres of life, spiritual, political, entrepreneurship. Alipo anthu amene mumatama amalawi ndi anthu kuti sanachitepo kalikonse Malawi munomo, mumayiwala mumasiya dala the real heroes. Choti Malawi muno, this is a country that is so tribalistic and nepotistic. Mumamuyang'ana munthu kuti amene akuchokera kuti Nsonda kwawo nkuti, anabadwa ku Zingwangwa koma kumuzi kwawo nkuti Rumpi East kumpoto. Mukangomva kuti mpoto basi mwadana naye, kayankhuliza nzeru simuzagwizana naye. Zoti Nsonda yakwatira ku Lomwe sizimakukhuzani. Zoti Nsonda anabadwa ku Zingwangwa pano ali mu Lilongwe sizimakukhuzani. Zoti Nsonda mkazi wake ndi Mlomwe koma anabadwa ku Salima sizimakukhuzani. Inu mmangogwira tribe. Nsonda intimbuka abasi. Ndechicho Nsonda anga yankhule kacha nzeru simachisatira. Koma mtundu wanu akayankhula lozombwambwana olozopanda nzeru akangoyankhula ndi maona ndi ndani amene mtundu wathu basi kunsapota olozoyankhula zozausiru, zoyankhula zopanda nzeru, zochitazo zogunata mumamusatira. Ndevuto la Malawi kona munomu sitingatukuke. Nkona Malemu SKC mzimu wake usemumtendere amalimbikira mindset change, and in fact chinthu chokuti mawu kuti mindset change anayamba ndilatoonabo Atupele Muluzi. Mindset change inayamba ndi Atupele Muluzi. Chifukwa naona Abakili kuti Malawi munomu tikapanda kusintha maganizo kaganiziridwe dziko lisitukuka. Nde ineyo atsogo chiyambire ni ndale frontline active politics 1997 pamene Abakili Muluzi anandipempha kuti ndiyimire ku Blantyre Kabula. John Sonke MP wa kumeneko atawukira Amuluzi on third term. Kuyambira pamenepo kuzafika lero palibe wandale amene amachita feature pa nkhani za ndale ngati ineyo. Muchite Google paliponse mukati muone za ndale ndi Ken Nsonda. Mukati mulowe ma social media Ken Nsonda. Atsogo ine tunachuka kuposa Kazibek, nachuka kuposa soya pieces, nachuka ineyo kuposa sugar, nachuka pandale kuposa orange squash wasobo. Ine atsogo pandale ndinochuka kwambiri ndipo anthu sagonana tulo. Chilowereni Congress is now about 1 year and 8 months. Even from day one imene official inalowa Congress atakandilandira His Excellency Dr. Lazarus Makase Chakwera kumzuzu lodge. Kani every week Nsonda. Campaign yonse kani ali Nsonda. Campaign yata
nkhani ndi nsonda kumala Congress Party aneki tilipo anthu oposa 80 tilipo 90 NEC members a MCP tilipo 90 ndemene muja mnali ena anali zinduna ena mene muja anali ma member of parliament ena abwereranso mene muja ena anali makansala ena abwereranso koma daily dzina limatchuka ndi nsonda sinakhalepo minister sinakhalepo MP sinakhalepo kansala koma daily nsonda moti nkhani za ndale muno malayi kupanda kutchula zina nsonda ndikuti simunayambe ndale sono iza kunenawa yaya anga inetu kaje ndimakonda kunena kuti sagenda mu mtengo mopanda zipaso ndini miyambi ambiri koma umone ndimakonda kuyankhula ndokuti sagenda mu mtengo mopanda zipaso dzina la nsonda luchita ficha kwambiri panopo moti ndikumalandira tu mafoni tu akula DPP zaloweni malo ano alipo mpando tikupuputa ndi ndikuyankha kuti ya ine sinimapupuluma ine kumwamba kumayankhula kaye ine sinimachoka chipani chifukwa chachoka mboma sinimamsiya president chifukwa choti waluza zisankho chakwerayi ndi naye amene mpaka na azachiteka kundilandula kuti nsonda iyayi masukani koma ine sinimachoka chipani chifukwa chachoka mboma ayi nali mu DPP itachoka mboma 2020 ndakhala naye APM nankakamira anthu ena atachoka kuchisiya chipani ine nali konkuja analichosa kumapeto mchipani muja 2023 kumapeto andimene anandichosera nchoti nakapanga atendi nsonkhano oyitanisa secretary general pa nthawiyo Jeffrey nde chimwana nchosera otherwise anapanda kuchosa bwezi pandiri ku DPP komweko bwezi ndi APM komweko chifendekalo wa chipani royalty yanga imakhala kwa the party president osati kuchipani hayi kuchipani kuja anthu amandiopa ambiri kuchipani zipani zonse zimene ndawo wamwenda UDF DPP ya Bingu PP ya Mai Joyce Banda DPP ya APM even Malawi Congress Party kuchipani kwa anthu amandiopa chifukwa magazo ndifuna mipando ine sindifuna mpando hayi royalty yanga imakhala kwa president chifukwa maitanidwe anga kundale ngati a born again Christian, an evangelist and a worshipper. Calling yanga is to save my country. Ndilo yanga makhala kwa president wa Japan, president wa dziko osati ku Japan. Ku Japan amandopa atsogo kwambiri chifukwa maganiza kuti ndifuna mipando. Ku DF amandopa. DPP ya Malemu Bingu amandopa. PP ya Malemu Joyce Banda amandopa. DPP ya IPM amandopa. Ku Congress ku amandopa mpaka na lero. Chifukwa amaganiza ndifuna mipando. Sono izi zokuti ansonda akuti asanzika akubwera atsogonzo kuti mpaka na inu mundifunse ndi kuti simundiziwa atu inu mpaka na atsogolo kuti tumizira chithunzi kundifunsa ndi kuti simandiziwa atu ya ine tibakha breaking news onsa BBC, Al Jazeera, CNN and all reputable media houses mai muno amachita cover chifukwa chipani sinimalo wa Sandra Ndira secretary general chipani achepa kwambiri Sandra Ndira ine NEC member wa chipani achepa kwambiri all vice president wa chipani Samandra Ndira wachepa kwambiri ine Amandra Ndira ndi president wa chipani ndi pano ndafika apa atsogo paja chilungamo chene chimamveka ngati mwano ndikuuze ndi mauze swena kumene matenga post mtumizeso ine maudindo osakula mchipani ninamaliza fa palibe udindo kufunikira kwambiri mchipani than being closer to the head of state, closer to the party president. If the party president can call you and say, man of God, Ken, how are you? How are things? Can you come to Kumani? That's the greatest honor pandari. Ndoti we wafika hapo. First citizen nkuma kuzusa, man of God, how are you today? How is the family? Zogenda. Are you in problems? Do you need anything financially? Can you come to onani? Atsogo, that is the greatest honor pandale. Ena jamsama one kandi ma MP, kandi nduna, kandi makansala. Saya mkulandi president, ena jampaka na 5 term ima teramo president yasana moni. Asa na yankule naye. Asa na imbile phone. Come have that opportunity. I can stay face to face with the head of state. Face to face the president wa Japan. And exchange notes. Zilibanji panziko ba. And hakuti chani zaini.
tipange chani. That's me. Ndepano atsoko kundikuzeni zoona ngati chipani chingandifune ndikuti chindipase president wachipani chifukwa ndikufuna president kose kunanga sinda khalako pano ine ndikufuna ndi president kwathu ku MCP ndi president pano His Excellency Dr. Lazarus Makathe Chakwera, who is our president mpaka 2030. In case of any eventuality kuti abwana atanena kuti ndifuna ndikapume and God forbid ndisapanga nawo contest ineyo pa mpando wa president kuti chipani chindichitenge ndipamene ndafika ina sogoto so nena ziti ayi akupita ku PP akupita ku DPP akupita ku UTM akupita ku UDF ngati akundifuna andipase ku president wa chipani ndendipita chifukwa ndifuna pano ndo president wa chipani atsoko zili ngati munthu unali inspector general wa police wamaliza maranki kosa a police ndewina zikulemba ntchito lukhali station officer wa ku Chirumba kapena ku Chiweta uyo ndikulola ndi mtu wako ukoka. You have risen my height onse am police nkuzafika pa inspector general of police ndi boma la sintha boma likupange ofa utinyo mukhala station officer kumuloza uyo ndikulola ndi mtu wako libwe ndio you something is wrong upita kuzomba mental hospital akakuone chifukwa maranki kosa police unamaliza kumene ungapite mwina ndikuembasi kutuzika jama retirement yako not kuti azikuzati inyo takufunani mugwire nafe ntchito mboma la Sopanoli koma mukakhala station officer kuntaja atsoko ine ndafika pa tsoko ndamaliza mastepe wonse andale ndifuna pano ndo president wa chipani ndengatena kundifuna andipase president ndibwera chifukwa ndikufuna pano ndo president wa chipani ziko matsoko msamandi tokose dala ino kampeni yatha munthu ndipumeko pirizi ndipume ziko mudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.